An tigi anndi ka haɓɓugol mo ɗo, an tigi anndi wonno nden gertoɗe ka. Si o yehi hiɗe firtude mo. Mais so inni yo mi pandu mo, mi mo'ata ɗum non. Min ko ɗum non mi faala Rugi yo hittin o programme en ɗa. O hittina ɗum ɗon tinna tinna. A non Rugi kay non néglige affaire on. Ah, jooni ɗo affaire on ɗo ni ni ko problème e nder problème wonde. A hitti non problème e nder problème. Surtout non enen ɗen ukki haa hattoyi. Min mi gani goy hulden ɗo. An a haala woni, an a wulaali. Ala, ala di mi, an kasen no gasa wala ma haalande ɗin piiji. Immo ene layo mi pandoya. Immo ata wadde ɗum nande. Anndi o haalnino lan ɗum. Ko hari mi an ma haalango. An tiya min mi watta ɗum. Voilà. Min mi watta ɗum. Min mi watta ɗum de. O haalnino lan ɗum ko en haɓɓu mo. Ƴetten piiji piyen mo. Kanko torti. A faamata o ko wonno haalde. No, o grandjo kanko wulata lagoy. Min habbi grand, a faala mi war mo jooni. Ko ɗum o faala, mais o amu en haalango direct. Hannde mo masana e woni quoi. Non de ma piti jooni. An a haala woni. An o mon jooni wona e 2 jours o yiida. Min non jooni. O haray ka baaji la leer be ndaar go si hannde ɗum haɓɓi. Yo wonta 1 heure de temps hara waraali toon. Ñande on tawi en ɗon on haɓɓaaki. Ko no gerdete? Ko ɗum non, min jooni go mi maapike, min mi maapike de, wallahi nan fenande. Franchement, mi maapike. O complément de la. Ene, o suka. Ɓay min ɗo, ɗi piiji ɗi woni waɗi. Mi contacti avocat jo, mi contacti agent jo kadi. Ɓay lan hanndi kasel. Wonay ɗo tun, o inna mo mari voyage, hara na voyage fus dokkay. Ñammani la ni, ni woy mo mari yawgol voyage, wa kanko ko mi ɗowti mo. Min e awa jooni. O fenay woni. A yal mi adori yo saabiije ɗen. Oto ngal mi yalde. Kono ɗa anndi on no mari otooje partout. Ko fenaande o woni, no gasa ni ni kadi, hiɓe mari projet. Hara ko fii wargol goɗɗo kadi, maa yaltingol goɗɗo ƴiiƴam. Ko fenay woni, miɗo lan anndi on. Min kadi mi anndi no mo, mais mo fiddi trop de, mo fiddi trop, ɗum ɗon fenantaa mo. To jonnu mo ton. Mo fiddi haa. To jonnu mo ton, to jaɓu seedugol e makko. Ni ni miɗo hooli, miɗo hooli, il a un projet. Haa hara ko kidnapping, en tout cas, maa waɗugol goɗɗo ko boni. Il a un projet ni ni, to jaɓu seedon. Jaɓu few. Anndi ko addi lanɗo o hannde. Mais mo koolori lanɗo e waɗuma. E ɗa anndi ko ɓenen tago. École minute. Voilà. Mo koolori lanɗo hannde ko addi lanɗo ko renseigner ma. Ɓayɗa anndi fof mi suuttaama ko ni ko. A ko ɗum addi lanɗo. Lawuli ñanta mi taw ko o yalti. Wallahi, min nan, miɗo anndi kasel. Miɗo anndi kasel. Iye. Ko ni yo way, ko ni yo way. Tantôt, mo, il est comme ça, tantôt, il est comme ça. Miɗo anndi kasel. O waɗata ɗon semblant, ta jaɓu. Hamid boy. E Hamid, Hamid mo e jam mo wondi ɗo e jeune ɓe ɓen. Ɓe waɗa ɗon semblant. Na yo programme o, na yo dirayu fof, na yo anndu, na yo hay yo sikkito. Mi faami. Ɗum non o faamata koy. Ɓay si téléphone am, si miɗen jooɗo téléphone am, ko mode avion mi watta. Très bien. Ko si mi yalti ko yaasi mi watta, mi yiya message ka tantuɓe lamɓe, mi nodda, mi yewta ɗon kadi mi naata. Très bien. Ko non, no haso miɗo hooli. No a haalananno. A haalananno, a jouer rôle ma o moƴƴa non. Si Allah jaɓi, hikka. C'est CD makko. Kasel. Il va récolter ce qu'il a semé. Wallahi. Ko awi ko, c'est lui qui va récolter. An ɓe nay wo, wona juɓɓe fof jokkete. A keloto haa fotta e rewɓe goo. Sa fotti e ɓen, ay nay jaka sidda, mi wonduno e mum, mi wonduno e mum premier. Min mo sikki o waɗi lan. Ko ñammi. Kono ni ni min. Ni ni min miɗo. Iye, no addani, o noddi lan déjà, o noddi lan e appel manqué ay. Awa nde yaltuɗaa ɗo noddaa mo. Kon to wonɗaa, wiya wona takko mo, hara jonnaali mo tan. Wonde so yalti ƴetta téléphone makko on fuuya. Haray kanko e maaguy makko on, ko ɗaani ko téléphone makko woni. Ndaara ɗon ɗumanoɗaa. Fii ɗo taw faamu. Taw faamu. Min ɗo, je suis fin prête. Tawa ko ɗum ɗo. Mi ƴetti contact ji partout. Partout. A yaali hankin, ay ko ŋati lan kon ka koyngal ɗo, wo kanko menen ɗiɗo ko men. A faami gorko. Koyngal an ngal hannde, ay, karam mun e yarde. Ko ɗum, kon ko vrai criminel jooni. Won si mi wattanaali law, hirsa e lan ɗo. On no hoore hannde ngo ira ka nder suudu to. Hoore makko woni waɗde ɗum. O sikki o waɗi. O sikki an woni e jamfagol ni ni. Mais mi waɗde ko hoore makko o waɗi ɗum. O sikkude mo jamfaade ma. O hetta. O faamaani. O hetta si Allah jaɓi. Ene, ina koy lan fana ñaamde to so. Awa, jooni problème alaa. Min kadi lan gani jooni defude. Mi haɓɓata ma ko min tigi welta lan quoi, mais ko ma mi ndaara anndi kase nder be mo arde ɗo. Déjà min mi faalamagol ma haɓɓude quoi, parce que no gasa kase no waawi surprise de ɗo jooni. Déjà so surprise o tawi mi haɓɓaama, anndi ara moƴƴana en. Ara déjà plan men mo fof ari. Ayi. Et pourtant kadi Rugi, mo neeɓinde affaire on quoi. O gendarme mo anni en da. Nango on kase. Mo neeɓini mo tardude piiji ɗin quoi. Amma kanka ɗo hittina quoi. An piiji ɗi welaa fii. Ɗo ni ko joɗɗen ɗo. Kase non tawi en ɗo. Hono min mi wiyata. Déjà min tigi an tigi anndi mi ronki en, ɗum ɗo fof ko fii no nangiren kase en. Kono min anndi ɗo, ko ma mi ndaara feere nodda Rugi. Ah, mi haalana mo les sept vérités. Si tawi mo anndi ko ni he, min ko fii hoore an. Min taw hulu, yo accidan e hoore an. Sécurité, sécurité, ɗuma non. Ke ko yaada e suudu mo, non. Non, sa yi an tigi Rugi no wadde ɗo he, c'est parce que mo yiɗu ma. Sa yi ka kanko tigi mo maapi, parce que nden ñande min Rugi no yiɗi langoy, mais onon tigiri, on walli la. Parce que si tawno on laaɓanaano la, min si ɓoynnino lan enen ɗiɗo taw, e welta e min nana ko fenaande. Non, an tigi anndi ɗum. A faami? Kono ko wiiɗaa lan kon, mo kala yi gudu ko feƴƴi, moi déjà taw, min ɗum iwi. Ko minnata ma tun, ko minnata ma tun. Haɓɓugol la, min na problème. Mais il faut qu'on en finisse avec. Ça, c'est clair. Ko onon wonɓe haylaade ɓen, parce que ko ɓay ngoy si yaari ni, jemmaaje ɗe ma mi watta moltagol mi yaha. Mi yaha mi yiida e Rugi. Mi anndi si lan dari, mi anndi piiji goo suusta. Ɗa ɗo ga waɗugol ɗum de. Ella. Ndaaren. Jooni haɓ. Anndi ɗo jooni ko Rugi fayda tongi ɗo quoi. Jooni Rugi ko wallata en. Ɗo ndaare yiide o inspecteur jo. Ndaare no arrêtiren Kasel quoi. Ayi. Parce que ɗo ni ko firtumaa ɗo si Kasel tawi en ɗo, ko ɗum o wiyata. Haray ko problème. Haray ko problème jano. Et puis ayo non. Ɗo yaare ɓen tigo fuɗɗike men sicconde. Ayi. Jooni piiji ɗin go mo sudde men Kasel. Piiji go mo sudde men. Parce que ari petto makko ko Adraman no anndi fof ko jokki bimbi hanki keɗare mo anndi. Mais jooni si naara ko nulugol men affaire ni, des trucs ko fande, ko ɗum non tun o haalanta men jooni ka. Woni jooni business ni, alaa men naatde e mum quoi. Ayi, a faalama siccondugol. Ɗum ko ɗum mi faala e waɗu tinna, arrêten Kasel quoi. Ɗo e ɗuuɗude ɓura ɗo quoi. Problème alaa, bo mi jippo. Haɓɓaaka. Ay, min tigi haɓɓugol ma weltaaka, mais ɓay no alaa choix. Min ɗo, min ɗo gani min faala ko Rugi hawjin ɗum. Rugi hawjin ɗum jooni quoi. Haɓɓugol man tigi keɗa. Alaa so njaade ɗo moƴƴa kan. Ah, ɗo wela fii de billahi. Sa yi ɗum ɗo fof ko sabu Kasel quoi. Wallahi billahi. Ta faala ko. Tigi tigi on, haalnan, haalnan ko honɗun mi waɗanta ma, eh? Tata yeggitay ko feƴƴi kon fow. Rugi, je suis vraiment désolé. Ene Jallo. An a nanata? Jiji mata min min débat, s'il te plaît. He, Rugi, a nanata ko o haalana ko ɓernde. Haalan, ko mi haalan ma ko a nanata Jallo. A tigi anndi mi wata nande ɗum. Mi alaa ɗi noppi nanayde. Non, non, mi wata nanande. Jallo, min mi haalanii ma, min no woodi mo, min mo yiɗi. Hamid, min ko kanko mi yiɗi. Mi haalanii ma ɗum. Miɗa anndi lan yiɗu mo. An on, enen en waawataa continuer. Few, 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 few. Min yeggitan jooni. Yeggitan few. Ɓayna mi jokke ɗo kadi tun mi fenana ma. Ko ɗum faka, ko ɗum faala. Min kadi, a yaarani mi ƴettude wuro. Goɗɗo yi'u ma woyda sanci hoore ma nde. Eh, ka. Hannde tan mi yeggitoto ñanto. Parce que ko addi lan ko. Fiyo gorko. An kadi, a ñande o ñande muyna lan. An ko fewndino tawi ɗa yiɗi lan. En waalodaade. Min mo kere giggol ko waalodu ko ñande o ñande min na mo janngo. Min na mo janngo. Anndi on. Ko gorko poɓo non. On no ɓuri poɓo. Sa yi, ɗa anndi an tigi ɗa anndi liye ka yaade joɗɗen fen nden ñande. Est-ce que jala mo kanko woni groupe makko on fof, kanko souci makko fof ko waro yimɓe, waro yimɓe. Ma waɗugol do piiji bizarre ji tun. On non no mari mbuuɗi kono pinal.